Hujan deras disertai angin kencang yang melanda ibu kota siang tadi mengakibatkan sebuah pohon berukuran besar tumbang di Jalan Danau Sunter Barat, Jakarta. Satu mobil ringsek dan sebuah tiang listrik nyaris roboh. Petugas Dinas Perhutanan DKI Jakarta bergotong royong memotong dahan pohon yang tumbang menimpa satu mobil yang terparkir di pinggir jalan. Tidak hanya itu, dahan dari pohon yang tumbang ini juga tersangkut kabel dari tiang listrik. Petugas harus ekstra hati-hati menghindari adanya aliran listrik. Mobil yang tertimpa batang pohon tumbang akhirnya bisa dievakuasi namun kondisinya ringsek. Mobil ini tadi satu mobil. Kita baru dapat berita, langsung meluncur. Tiang listrik juga ada bang yang ketimpa bang? Tadi ada sebagian yang miring, tapi nanti bisa dikoordinasikan ke PLN. Apakah ada korban luka atau korban jiwa bang dalam peristiwa ini bang? Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam kejadian pohon tumbang ini. Dari Jakarta, Sofyan Firdaus, iNews melaporkan.